Wel, bore yma, ni'n mynd i edrych ar y darlleniad oedd Carwyn wedi darllen i ni'n barod ar y testyn yma. Dameg, felly, dyw lot o bobl ddim yn pregethu arnyn nhw, achos dyw e ddim yn ddameg rhy neis mewn un ystyr. Ond mae e'n darlunio rhywbeth pwysig iawn i ni fi'n credu. Yn gyntaf eisiau dweud, dwi ddim wedi dewis y ddameg yma mewn rhyw fath o ffordd o, bod fi'n gwybod bod yna rhywun sydd ddim wedi pechu rhywun yn y gynulleidfa a bod fi'n ceisio trio perswadio nhw i faddau rhywun. Dim byd fel yna, rhaid gael bod chi'n dechrau meddwl. Yn hytrach, fi'n credu bod e'n ddarlun hyfryd o rym yr efengil. Grym yr efengil i newid pobl fel ni. So, bod yr efengil yn rhywbeth, yn newyddion da, sydd yn treiddio i'n bywydau ni yn y fath ffordd fel fod e'n newid, nid yn unig ein statws ni gyda Duw, ond ein ymddygiad ni gyda'n gilydd, y ffordd i ni'n trin ein gilydd hyd yn oed. Dyna'r darlun mewn gwirionedd a dyna'r disgrifiad sydd gyda ni, wel, i beidio bod fan hyn, yn rhywun sydd heb gael ei newid gan yr efengil. A felly, jyst i edrych ar y cyd-destun chydig bach, mae Pedr yn dod at Iesu gyda'r cwestiwn yma ar ddechrau'r darlleniad. Arglwydd pa sawl gwaith y mae fy nghyfaill i bechu yn fi erbyn a minnau i faddau iddo, a'i hyd 7 gwaith. A'i 7 gwaith fel yn ei faddau rhywun sydd wedi troseddu yn fy erbyn ni. Nawr, mwyn deall pam fod Pedr yn dweud hyn, mae rhaid i ni edrych arno fe trwy lens Iddewig am funud, oherwydd pryd hynny byddai rabai yn dweud wrthoch chi, mae eisiau chi faddau rhywun 3 gwaith. Dyna'ch cyfrifoldeb chi, faddau rhywun 2 gwaith. Mi oedd Iddewon hefyd yn gweld pechod yn erbyn Duw a pechod yn erbyn pobl yn wahanol, yn ddiddorol. A felly, gyda chi pechod yn erbyn Duw a wedyn pechod yn erbyn pobl. Pan chi'n edrych ar bechod yn erbyn pobl, oedd angen maddau 3 gwaith iddyn nhw yn ôl y rabbis ar y pryd. A felly, pan mae Pedr yn deud 7 gwaith, a'i 7 gwaith mae e'n rhyw fath o ceisio bod yn hael, ceisio bod yn raslon mae e. Mae'n ceisio dweud, os nad 3 gwaith, beth am 7 gwaith A mae'n dweud hyn mewn gwirionedd mewn ymateb i beth sydd wedi dod just cyn hyn yn pennod 18 o Mathew. Os chi'n edrych ar y darlleniad, mae yr arglwydd Iesu'n sôn, os mae rhywun wedi pechu yn eich erbyn chi, mae eisiau chi geisio adfer nhw, mae eisiau chi geisio dod â nhw yn ôl at yr arglwydd. A felly, y cymhelliad i ni yw nid cau pobl bant a torri pobl bant a hwnna fe, os mae wedi pechu yn erbyn fi eisiau dim i wneud â nhw, ond yn hytrach mae Iesu'n dweud, dwi yn dymuno fod pobl yn cael ei adfer, bod yna gariad a heddwch yn cael ei feithrin rhwng pobl a'i gilydd. A felly dyna pam fi'n credu mae Pedr yn dweud, os nad 3 gwaith, os ti'n gweithio fi bod rhaid fi fod yn fwy i graston, beth am 7 gwaith A felly bydde Pedr yn sicr wedi cael sioc pan mae Iesu'n dweud, nid 7 gwaith, ond beth am 7 lluosi gyda 70? Pwy sy'n dda gyda maths? Beth yw 7 lluosi gyda 70? Ti'n gallu gwneud? Nope. 7 lluosi gyda 70. Ti'n gallu meddwl? 490, da iawn. 490. Nawr, mae hwnna'n lot nag yw 490. Ond mewn gwirionedd, nid yn llythrenol 490 mae Iesu'n golygu wrth gwrs. Beth mae'n dweud yw, does dim limit i faint wyt ti i faddau rhywun. Does na ddim pen draw i faddeuant. Oherwydd nawr ein bod ni wedi profi maddeuant. So dyna mae'n mynd mlaen i ddweud mewn munud. A mae'n siŵr bod yna elfen o Pedr yn mynd, dyw hwnna ddim yn swnio'n deg iawn. Pam dylen ni orfod maddau rhywun arall? Cymaint a hynny o weithiau. Beth ydw i rhyw fath o welcome mat i rhywun jyst rwbio i traed ar ei pennau nhw? Ni'n gallu teimlo fel yna weithiau, sy'n ni'n onest nag ni. A dyna beth yw job y Cristion, gorwedd lawr a gadael i bawb tramplo ar ei pennau nhw? A dyma pam mae'r ddameg yma mor bwysig. Beth mae yr arglwydd yn neud yw gosod persbectif i ni. O sut mae'r arglwydd a'i efengil yn newid ein ymddygiad ni a'n agwedd ni tuag at ein gilydd. A felly, i crynhoi y ddameg i ni yn syml, mae'n dweud fod teyrnas nefoedd fel brenin a gweision, a mae'r brenin nawr yn adolygu ei gyfrifon. Mae gan y dyn yma ddyled enfawr, y gwas cyntaf,
Mae'n ddyled o 10,000 cod o arian. Na i ddod at hynny mewn munud. Oedd e'n methu talu fe nôl, a felly'r unig ateb oedd gwerthu fe ei wraig a y plant a'r teulu mwyn gallu gwneud rhywfaint o'r arian yn ôl. Ond mae'r Gwas yn erfyn, plis, rho gyfle i fi, rho amser i fi. A mi na i dalu fe nôl, nid bod e'n gallu talu fe nôl. Ond mae'r brenin, mae'r meistr yn trigarhau. A mae'n gadael, nid yn unig iddo fe fynd yn rhydd, ond mae'n dweud mae'r ddyled wedi ei glirio hefyd. Nawr, mae'r dyn yma, y Gwas, sy'n newydd gael ei ryddhau, ei ddyled wedi ei glirio yn mynd mas, a'r peth cyntaf ni'n clywed mae'n gwneud yw mynd at yr un sydd arno fe arian. A mae nawr, mae arno fe 100 darn arian i'r dyn yma. Ac dyw e ddim yn trin y dyn gyda'r fath ras, a mae wedi profi i'r gwrthwyneb. Mae'n dala fe yn ôl i wddf, mae'n gas, mae'n mynnu'r arian. Ac nawr bod yr un cais yn dod, plis bydd yn Anfaddeugar, rho amser i fi a na i dalu'r arian yn ôl. Beth mae'n gwneud? Mae'n taflu fe mewn i'r carchar nes fod y ddyled yn cael ei dalu. A dyna pam mae y gweision o'i gwmpas yn gweld nawr, dyw e ddim wedi dangos yr un gras a mae wedi profi. A felly maen nhw'n mynd nôl at y meistr greiddiol ac yn dweud, dyma sydd wedi digwydd. A canlyniad hyn i gyd yw bod e'n mynd nôl o dan ddyled y meistr greiddiol oherwydd fod wedi bod yn was drwg. Felly dyna'r yn syml iawn y darlun sydd gyda ni, y stori mae'r arglwydd Iesu yn ei osod i ni. Chydig o bethau i chi ddeall i ddechrau te. Faint o arian yw cod o arian a pam bod e'n bwysig? Reit. So, sawl cod o arian o ddyled oedd gyda fe? Pwy sy'n cofio? Sawl cod o arian? Wel, faint chi'n gwrando? 10,000. 10,000 cod o arian. Oedd un cod o arian yn ddigon, oedd chi angen gweithio am 20 mlynedd. Oedd e'n 20 mlynedd o gyflog mwyn cael un cod o arian. Okay? So, un cod o arian oedd 20 mlynedd o gyflog. Felly, nes i wneud beth mae pawb normal yn gwneud, googlo, beth yw average wage ar hyn o bryd yn Mhrydain? 31,500 pence. Okay? So, 31,500 times 20, na ddim gofyn i chi wneud maths, nes i ddim wneud nes i iwso cyfrifiannell, 630,000. Okay? A wedyn chi'n meddwl chi, hang on, nid un cod o arian oedd, ond 10,000 ohonyn nhw. So, 630,000 wedi lluosi gyda 10,000. Pwy sy'n gallu gwneud y maths i fi? Good timing, Geraint. 630,000 times 10,000. Yn gwybod? Os rhywun yn gwybod? Mae e'n lot o arian. Mae e'n 6,300,000,000. Dychmygwch fod mewn dyled i rywun o 6,300,000,000. Mae hwnna'n lot o arian, nag yw e? Ac wrth gwrs, doedd dim gobaith i'r dyn yma dalu fe nôl. Dim gobaith o gwbl. Nawr, nid y pwynt yw y swm llythrenol, y pwynt yw pa mor fawr yw'r ddyled. Dyna mae Iesu eisiau pwyntio mas. Byddai'r bobl ar y pryd yn gwybod, man bach, does dim chans gan y dyn yma i dalu'r ddyled yn ôl. A jyst i gymharu hefyd, oedd darn arian yn gyflog 1 dydd. A felly, jyst i chi gael gwybod ar gyfer nes ymlaen, oedd y dyn nesaf, oedd arno fe arian, oedd e'n tua 8,600 os chi'n dilyn yr un sgêl o'r average wage ym Mhrydain. Right? So dyna'r gwahaniaeth mewn arian. Ond wrth gwrs, y pwynt yw te, mae'r dyn yma mewn dyled mor enfawr does dim ffordd mas o'i bechod. A dyna mae Iesu'n darlunio i ni ar y dechrau. Mor ddifrifol yw grym a maint ein pechod ni. Dyna mae'n cymharu fan hyn, mae'n troseddau ni'n erbyn Duw, yn ddyledion yn erbyn Duw. A maen nhw mor fawr allwn ni ddim i talu nhw. Mae fel bod chi wedi gwario biliynau mewn troseddau, a does dim modd i chi dalu nhw nôl. A mae'n dangos i ni mor ddifrifol yw ein pechod ni. Mor ddyledus yw un person ger bron y meistr. A mae'n dangos hefyd fod cosb wrth gwrs. Y gosb oedd bod ddim wedi cael ei werthu, ei daflu mas o'r palas, a'i roi mewn i gaethiwed, caethiwed Satan.
ac yn y pen draw uffern wrth gwrs. A felly, i ni mewn twll, i ni ddim yn gallu talu'n ffordd mas gyda gweithredoedd da neu unrhyw beth arall. Ond mae'r arglwydd Iesu wedyn yn y Dameg yn darlunio y meistr i ni. Beth yw ymateb y meistr i gais y dyn yma pan mae'n dod ac yn apelio? Wel, mae'n dangos trigaredd, mae'n tosturio adnod 27. A thosturiodd y meistr y gwas hwn wrtho, gollyngodd ef yn rhydd a maddau'r ddyled iddo. Dyna'r meistr i chi. Ni'n cael golwg ar yr un sydd yn ddyledus, y gwas. Mae mewn twll. A'i fai yw hwnna. Ond o ochr y meistr, i ni'n gweld tosturi. I ni'n gweld gras. I ni'n gweld gymaint mae e'n caru ac yn fodlon trin y dyn yma gyda heilioni, a dyw e ddim wedi gwneud unrhyw beth i heiddi'r peth. Ac wrth gwrs, mae'n ddarlun hyfryd i ni'n egwyl o sut mae'r arglwydd yn edrych arno ni, yn ein dyled ni wrth i ni apelio. I ni'n dod at yr arglwydd Iesu. Dyma yw'r efengil bod ni'n dod at yr arglwydd Iesu ac yn cyffesu ein pechod ni, cyffesu ein dyled ni. Dwi ddim yn ddigon da, dwi'n bechadur. Dwi wedi troseddu yn erbyn eraill ac yn erbyn yr arglwydd. A dwi'n heiddi barn Duw, dwi'n heiddi cosb Duw. Ond mae'r arglwydd yn dweud, dwi'n tosturio. Dwi yma a dwi'n fodlon gwneud rhywbeth ti ddim yn heiddi, sef clirio dy ddyled di a dosod di yn rhydd. Nawr, ar y pryd, un peth mae hwnna'n bwysig bod e'n gosod e'n rhydd. Mae'n dweud bod e'n maddau'r ddyled ac yn gosod e'n rhydd. Y reswm pam yw, chi'n cofio'r ail was, chi'n cofio beth nath e? Taflu'r dyn mewn i'r carchar. A oedd perffaith hawl gyda fe i wneud hynny, taflu fe yn ôl yr rheolau ddewig, taflu fe'r carchar. Ond nid dyna mae'r arglwydd yn ei wneud. Dyw e ddim yn rhoi beth i ni'n heiddi ni, sef carchar uffern a barn Duw. Yn hytrach mae eisiau ni brofi rhyddid yn a thrwy Iesu Grist. A dyna yw y darlun yma o faddeuant yr efengil i ni. Maddeuant sydd yn dod nid oherwydd bod ni wedi heiddi fe, nid oherwydd bod ni'n well na unrhyw un arall, ond oherwydd fod yr arglwydd yn raslon. Oherwydd pwy yw Duw, nid pwy ydyn ni. A mae hwnna'n gysur i ni i ddechrau, achos os ych chi'n meddwl, wel, dwi ddim yn ddigon da i fod yn blentyn i Dduw, cywir. Dwi ddim, chi ddim. Ond nid dyna pam ych chi'n cael y fraint o ddod yn blentyn i Dduw. Mae'n syml iawn oherwydd fod yr arglwydd wedi eich dewis chi. Allai ddim esbonio pam, ond allai sicrhau mai dyna pam, bod e wedi'n dewis ni drwy ras i gael profi maddeuant pechodau. Ac felly'r ymateb cyntaf bore yma ddylai fod delight. Llawenhad. Mae'r arglwydd wedi maddau. Mae'r ddyled yn glir. Dychmygwch y gwas yma ar ôl cael gwybod mae 6.3 biliwn o bunnoedd wedi cael ei glirio yn llwyr o'i ddyled a mae e'n rhydd. Dychmygwch y delight, y llawenydd, i fi'n rhydd i fyw fel yr person rhydd nawr. Ond beth mae e'n anghofio yw bod e dal yn ddinesydd teyrnas y brenin. A felly mae e wedi cael ei ryddhau i fyw fel mae'r brenin yn y Dameg wedi dangos iddo fe, wedi dangos y patrwm o dosturio tuag at eraill. Ac ni'n gweld yn y stori bod e ddim yn dilyn hynny. Peth arall am faddeuant yr arglwydd yw fod e ddim yn dal ein pechod ni drosto ni. Mae hwnna'n beth rhyfeddol fi'n credu. Yn Hebraeaid 8 adnod 12 mae'n dweud oherwydd byddaf yn drigarog wrth ei camweddau ac ni chofiaf ei pechodau beth mwy. Beth rhyfeddol mae'r arglwydd yn ei wneud. Nid yn unig yn clirio'r ddyled, ond nid bod e fel petai yn anghofus ac yn anghofio amdano fe yn yr ystyr hynny, ond fod e'n dewis peidio cofio ein pechodau ni. Dwi ddim yn dod o fel lan yw e. A mae hwnna'n helpu ni yn ymarferol yn ein bywydau. Chi bod weithiau, mae yna rhyw lais bach yn eich pennau chi falle sydd yn dweud, ie, dwi ti wedi gwneud hyn a llall ag arall, dwi ti wedi pechu fel hyn. Wel, ni wybod, mae nid yr arglwydd yw hwnna, ond Satan. Satan yw hwnna, achos mae'r arglwydd wedi anghofio pechodau y rhai sydd wedi maddau. Dyw e ddim yn ei defnyddio nhw fel arf yn ein erbyn ni. Mae hwnna'n bwysig i ni gyd i gofio. Dyw e ddim yn ein guilt tripo ni. Ni'n trio meddwl, mae'r Cymraeg i hwnna, dwi'n byd i gael sy'n credu.
ond yn guilt-tripo, yn defnyddio rhywbeth yn ein herbyn ni. Na mae'n anghofio. A felly dylen ni wrth gwrs efelychu hynny a peidio dal pechodau eraill uwch eu pennau nhw. Nawr, mae hwnna'n golygu bod ni nawr yn gallu edrych ar yr ail gwas. Ni wedi edrych ar y gwas cyntaf, a sut mae'r brenin wedi delio gyda fe. A mae'r arglwydd yn dymuno bod pob un o'n ni'n cyrraedd y pwynt yna. Fel y gwas cyntaf, bod ni'n dod ac yn apelio fel bod ni'n cael profi maddeuant. Ond yr ail ran, mae'r darn cyntaf yn allweddol ar gyfer yr ail, oherwydd dyma'r siars ar y diwedd, ar ddiwedd y ddameg, y gwas drwg fe faddeuais i'r holl ddyled honno i ti, am i ti grefu arnaf. Oni ddylid tithau fod wedi trigarhau wrth dy gydwas, fel y gwneithim i wrth i ti. Dyna'r condemniad, os licwch chi, yn erbyn y gwas. Nawr, dyw'r darn olaf yna ddim yn ei synwyr i ni os nag os rhywbeth pwysig wedi digwydd yn y lle cyntaf. A dyma mae Iesu'n dweud fod maddeuant Iesu Grist tuag ato ni nawr yn siapio ein bywydau ni'n llwyr, yn cynnwys y ffordd i ni nawr yn delio gyda ein cydweision, os licwch chi. Yr un yma sydd nawr, mae'r gwas yma'n cael ei wynebu gyda, yr un sy'n mewn dyled iddo fe. Nawr mae disgwyl, achos mae'n dweud, oni ddyled ti fod wedi maddau a tysturio, fel nes i dysturio tuag ato ti. A felly mae'r disgwyliad yn wahanol. I ni ddim wedi cael ein rhyddhau, a dyw'r dyledwr ddim wedi cael ei ryddhau mwyn mynd mas a byw fel mae moyn byw. Mae'r dyledwr wedi cael clirio'r ddyled yna mwyn mynd mas a byw fel y brenin. Efelychu y brenin. Chi'n cofio, mae dal yn ddinesydd y deyrnas sydd yn beiddo'r brenin. Y brenin sydd yn gosod y telerau, y ffordd o fyw, y safonau. A felly fel mae'r brenin, y meistr wedi drin mae i drin eraill. A mae'n bwysig gweld hynny, fod yr arglwydd Iesu'n dweud fan hyn, dyw'r efengil ddim jyst yn rhywbeth sydd yn stopo gyda ni. A bod ni'n gallu dweud, gret, fi wedi profi maddeuant nawr, fi'n iawn gyda Duw, a dyna ni. Na, mae'r efengil yn creu y fath newid yno ni wedyn, fel ein bod ni i efelychu ac adlewyrchu cariad Crist i'r rhai sydd o'n cwmpas ni, i'r byd. Mae ein gorfod mewn gwirionedd cael effaith ar y rhai sydd o'n cwmpas ni. Ac wrth gwrs, dyna'r broblem yn y stori, ynddo fe? Mae'r gwas yma wedi profi y fath ryddhad, a beth yw'r peth cyntaf mae'n dewis wneud? Sa'n gwybod os oedd hwnna'n sioc i chi, ond nath ei daro fi wrth i fi baratoi, y peth cyntaf mae'n wneud yw mae'n mynd at y gwas yna, sydd arno fe arian. Y peth cyntaf mae'n wneud. Mae'n newydd gael clirio'r ddyled enfawr yma, a byddwch chi'n meddwl i'ch hunan, os yw'n mynd at y gwas yma, chi'n disgwyl falle bod e'n mynd at y gwas yma, mynd, hei, newyddion da. Mae yna rhywun newydd glirio fy nyled i, felly paid i poeni am y 100 darn arian sydd gyda ti i'w dal i nôl i fi. Sa'i angen yr agor achos fi'n rhydd. Sa'i mewn dyled. Ond mae'n neud y gwrthwyneb, nag yw e? Mae'n adlewyrchu rhywun sydd dal yn caru'r arian mwy na mae'n caru'r meistr mewn gwirionedd. Mae dal eisiau 100 darn arian. A felly mae'r dyn yma yn mynd, a nid yn unig bod e'n mynd ac yn ceisio fe, mae e'n gas. Mae e'n ffyrnig yn erbyn hyn, mae'n dala fe yn ei wddf, mae e'n mynnu'r arian. A mae e'n ddiddorol, mae'n fwy clir yn y Saesneg, ond mae'n ailadrodd, mae'r apel, yr un peth ac apel y gwas cyntaf tuag at y meistr. Bydd yn Anfaddeugar gyda fi, yn ei dalu'r arian yn ôl. Byddwch chi'n meddwl bod ecos hwnna'n mynd yn ei bennau, na'n union beth wedyn sy'n wrth y meistr. Ond na, does dim gras, does dim trigaredd o gwbl os e. Fel o'n i'n dweud, mae 100 darn arian yma'n rhyw 8,600 o bunnoedd os chi'n dilyn yr un sgêl. I gymaru â 6.3 biliwn, fi'n siŵr bod ni gyd yn gallu gytuno, dyw hwnna'n ddim byd, drop in the ocean. Ddim werth siarad amdano fe. Ond dyna sydd ar galon y dyn yma. Nid nawr rhannu am ddaioni y meistr, nid efelychu ddaioni'r meistr, byw yn ôl safonau y brenin. O tybed beth yw ein ymateb ni te
i'r trigaredd i ni wedi ei brofi, i'r efengil i ni wedi ei dderbyn, i'r maddeiant i ni wedi ei brofi. Ydyn ni wedyn yn mynd off ac yn trin pobl mewn ffordd gwbl wahanol i'n meistr Iesu Grist. Neu ydyn ni'n efelychu y cariad yma, ac adlewyrchu'r cariad yma, a'r gras a'r tosturi yma i ni wedi brofi tuag at eraill. Felly 3 pheth sydd yn wers i ni o hyn te. Yn gyntaf, mae ein pechod ni tuag at Dduw yn allweddol i ni gofio, yn fwy na unrhyw bechod i ni wedi gyflawni tuag at unrhyw un arall. Mae'n pechod i ni wedi gyflawni tuag at Dduw yn ddifrifol, allwn ni ddim talu fe nôl. Dyna ein concern cyntaf ni. Mae eisiau delio gyda hwnna. Y funud i ni'n credu fod pechod rhywun arall yn ein erbyn ni yn fwy na'n pechod ni o flaen Duw, mae problem gyda ni. 6.3 biliwn 8,600 o bunnoedd. Pa un sy'n fwyaf? Mae Iesu'n gwneud y distinction i wneud yn glir i ni. Does na neb wedi pechu yn eich erbyn chi, fel i chi wedi pechu yn erbyn Duw. Na'r pwynt. A mae'n ddifrifol. Ac os yw'r arglwydd yn gallu maddau pob pechod i chi, sut allwn ni wedyn beidio a maddau i'n gilydd? Mae'r arglwydd Iesu'n dymuno hynny oherwydd dyna yw grym yr efengio. Dod a heddwch rhwng Duw a dyn a rhwng dynion a'i gilydd. Pobl a'i gilydd. Yn ail, mae maddeiant y meistr Iesu Grist i fod newid ein agwedd ni tuag at y rhai sydd mewn dyled i ni. Os yw'r meistr wedi maddau ni, pan ni'n clywed yr un apel yn dod yn ôl ato ni, ac yr ydyn ni wedi gofyn i'r arglwydd, dyle hwnna newid y ffordd i ni'n delio gyda pobl eraill. Pan maen nhw'n dod maddau fi, na beth wedes i wrth yr arglwydd. A mae e wedi maddau fi. So os yw e wedi maddau fi, sut allai beidio maddau i eraill. Yn drydydd wedyn, mae dyledwr yn cael ei ryddhau. Nid i fynd yn ôl i ddyled, ac nid i fod yn feistr dyledion ar bobl eraill. Ond i fyw nawr fel mae'r brenin yn dymuno iddyn nhw fyw. Dyna beth ddylen ni fod yn canolbwyntio ar. Trwy'r amser, oedd y bands na pan o'n i'n tyfu lan yn gret. What would Jesus do? Maen nhw'n helpful iawn. Oherwydd bob tro chi'n edrych yn eich meddwl chi'n yn y sefyllfa mae beth byddai'r arglwydd Iesu'n ei wneud. A pan mae'n dod at yr efengil a maddau am pechodau, ni'n gwybod yr ateb. Maddau. Maddau yn llwyr ac anghofio. Nid dala pechod o flaen, uwchben pobl neu unrhyw beth arall. A felly, adfer perthynas, dod a heddwch rhwng pobl a'i gilydd, fel mae'r arglwydd i dod a heddwch rhwng ni a fe. A felly, wrth i ni ystyried sut mae'r efengil yn ein siapio ni, mae'n rhaid gofyn cwestiwn pwysig fi'n credu. Ydw i'n deall fod derbyn trigaredd Duw yn golygu fod rhaid i fi ddangos e hefyd. Mae derbyn yr efengil yn golygu bod fi'n dangos e, bod fi ddangos e hefyd. I ni'n derbyn gras, i ni'n dangos gras. Mae'r arglwydd yn glir iawn. A pan ni'n edrych ar yr hanes yma, ni'n gweld cymaint o bethau. Duw yw'r brenin sy'n adolygu cyfrifon ein bywydau ni. Chi'n cofio reit ar y dechrau? Fe yw'r un sydd yn adolygu. Dyna beth mae'n neud. Chi'n sylwi arno fe lot, dyna'r Dameg, dechrau Dameg. Oedd brenin yn adolygu cyfrifon, gweld pwy oedd mewn dyled iddo fe, ac yn galw'r Gwas yma mewn. Pob un o'n ni. Mae pob un o'n ni mewn dyled enfawr, allwn ni ddim ei dalu. Ond fel mae'r arglwydd wedi maddau i ni faddau i eraill. Yn y bregaeth ar y mynydd y Mathew 6, mae'n taro fi, o adnod 6 ymlaen yn y bennod yna, mae'r arglwydd Iesu yn dangos i ni sut i weddio. Nag yw e. Pan fyddi di'n gweddio, dos i mewn i dy stafell ac wedi cael dy ddrws gweddiad dy dad sydd yn y dirgel a bydd dy dad sydd yn gweld yn y dirgel yn dy wobrwyo. Ac wrth weddio, peidiwch â ffentyru geiriau fel y mae'r cenhedloedd yn ei gwneud ac yn y blaen. Felly gweddiwch wi fel hyn, adnod 9. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyrwn ni heddiw ein bara benyddiol. A maddau ni'n troseddau, fel yr ni wedi maddau i'r rhai o droseddodd yn ein herbyn. A phaid am dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg.
A dyna ddiwedd yr esiampl os ydi weddio. Ond wedyn yn adnod 14-15, mae'n manylu ar un peth o'r weddi. Un peth mae'n pwyntio mas. Chi eisiau geso pa un? Sancteiddiad enw, deled y deyrnas, gnedau'r dywellus? Na. Oherwydd, os maddeuwch i eraill eu camweddau, bydd eich tad nefol hefyd yn maddau i chi. Ond os na faddeuwch i eraill eich camweddau, ni fydd eich tad chwaith yn maddau eich camweddau chi. Na chi ddiddorol fod yr arglwydd Iesu yn manylu, yn ailadrodd mewn gwirionedd ac yn ymelaethu ar un pwynt, sef maddeuant i'n gilydd. Pam oherwydd fod hwnna'n ffrwyth sydd yn dod o'r Efengil. Mae'n rhywbeth sydd yn dod fel canlyniad o'r maddeuant i ni wedi brofi. Mae'n dangos fod yr arglwydd nid yn unig yn dod mwyn maddau, ond mwyn ein trawsnewid ni, mwyn ein gwneud ni fel yr arglwydd Iesu. Mae'n dymuno bod ni'n dod yn bobl wahanol i pwy oedden ni. Dyna beth yw'r ail enedigaeth, bywyd newydd. Nawr i allu byw yn ôl safonau y brenin. A beth yw safonau'r brenin? Adlewyrchu cariad Crist yn y byd. Dangos cariad Crist. A falle tri pheth sydd yn bwysig iawn sydd yn digwydd wrth i ni faddau i'n gilydd. Un, mae Iesu'n cael ei ogoneddu. Mae Iesu'n cael ei ogoneddu. Yn ail, mae nghalon ni'n cael ei feddalu a'i siapio i fod fel Iesu, wrth i fi faddau i rywun arall. Ac yn drydydd, mae cariad Crist yn cael ei adlewyrchu. Oherwydd bydden nhw'n gofyn, pam wyt ti'n fodlon maddau i fi? Oherwydd fod Iesu'n gyntaf wedi maddau i fi. A felly, gadewch i ni weddio bydd yr arglwydd yn ein siapio ni fod yn bobl sydd yn byw yn ôl dymuniadau a ffyrdd y brenin, Iesu Grist. Nawn ni weddio gyda'n gilydd. Arglwydd Iesu, ni'n diolch i ti am dy air i ni unwaith eto. I ni'n diolch am y ddameg yma. I ni'n diolch fod y ddameg yma yn dangos mor rymus yw'r Efengil i newid ein bywydau ni, arglwydd. I ni'n gweddio paid y gadael i ni fod y bobl yna sydd yn cael profi y fath ras ac yn oeraidd ac yn galed tuag at eraill. Yn hytrach arglwydd ni'n gweddio byddwn ni yn bobl sydd yn cael ein harwain gan ac yn llawn o ras a chariad a thosturi fel y mae'r arglwydd yn llawn o'r nodweddion yna. Arglwydd ni'n gofyn i ti'n cynorthwyo ni i roi amynedd i ni, i roi gras i ni allu caru'n gilydd a maddau i eraill. Ac arglwydd ni'n gweddio wrth i ni wneud hynny, plis defnyddio ni i adlewyrchu Crist i rai sydd o'n cwmpas ni. Diolch arglwydd dy fod ti yn ei newid ni o un graddfa o ogoniant i'r llall, arglwydd. A dy fod ti yn ein llunio ni, a'n siapio ni i fod fel yr arglwydd Iesu. Fel un dydd, y byddwn ni'n ddibechod, y byddwn ni'n bobl sydd fel yr arglwydd Iesu. Byddwn ni'n cael ei weld fel yn 1 Ioan 3, fel y mae ef. Ac y byddwn ni fel yr arglwydd Iesu yn debyg iddo fe. Felly arglwydd, clod i ti, a diolch am faddeuant, diolch am yr Efengil sydd yn rym, sydd yn newid ein bywyd ni. Ni'n gofyn i ti lenwi ni gyda'r ysbryd glân a symud yn ein plith ni, gogoniant i denw mawr. Amen.